وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀу, Гимс. ТӀаккха дарс дой вай тахана? Дика ду. ДоӀа дина дӀадолуш ду-кх вай тӀаккха. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай тахана дарс дара бераш кхиоран хьокъехь лаьцна. ТӀаккха вай кхечи: وإذا أخذت من الأبناء شيئا يظنون أنه من حقوقهم وليس هو من حقهم، فبين لهم سبب ذلك جبرا لخواطرهم وتطييبا لنفوسهم, элира-кх вай. Ахь нагахь санна, тема ю-кх иза дӀайолаелла, ахь берашкара цхьа хӀума хьаэцча хьайя, тӀаккха царна моьтту-кх оцу берашна шайн хьакъах ду иза аьлла. وليس هو من حقهم, церан хьакъах доцуш и хилчахьа, فبين, боху, билгалдоккхийла ахь царна, бахьана хӀун ду аьлла, ларбеш церан кхетам дуй хьуна, церан синош лардеш церан дага гӀум ца даийта, гӀо хӀума ца даийта бохург ду-кх иза. فها هو أبي بن كعب رضي الله عنه. АллахӀ реза хуьлийла Убай бин КаӀбана, цо хӀун дина хилла: يجذب شابا من الصف في الصلاة. МогӀанехь лаьтташ хилла иза. Вай цхьа жима ролик яьккхина оцу интернет чу кхоьссина, YouTube чу кхоьссина вай иза, тӀаккха бакъо хилара, юккъера ваккхара, жима верг, тӀаккха Ӏилма долуш хилахь мегар дац иза, амма жима верг валахь иза, юккъера ваккха, имаман тӀаьхьа лаьтташ валахь аьлла, чу кхоьссина вай иза. ТӀаккха يجذب شابا, Убай бин КаӀбас дона жима саг юхаоьзна хилла могӀан юккъера ламазехь лаьтташ волу. ولما سلم الشاب من الصلاة، لما سلم الشاب من الصلاة، يلتفت إلى أبي مغضبا، فيبين له أبي سبب ذلك، وأنه عهد النبي صلى الله عليه وسلم إليهم أن يكونوا خلفه في الصلاة، وها هو الحديث بذلك. ТӀаккха кхузахьа хӀун боху? Эцу кӀанта салам деллачул тӀаьхьа, ламазера ваьллачул тӀаьхьа, дӀахьежара хьуна боху. ДӀахьежча цигахь мила вара? Убай вара боху. مغضبا, оьгӀаз вахана вара-кх и кӀант дуй хьуна. И кӀант муха хилла? ОьгӀаз вахана хилла иза, ша ламазехь лаьтташехь, юхаозийчахь. ТӀаккха разный ойланаш дага ма оьхху бес-бесара, тӀаккха шен ламаза юкъаваларна оцу новкъахула эцу кӀантана дуй хьуна. И новкъарло еана, مغضبا, оьгӀаз вахана хилла-кх и ламазехь волушехь. ТӀаккха цу меттига шен ламазера араваьллачул тӀаьхьа дӀахьаьжна Убай хилла-кх. Ткъа Убай, тӀаккха воккха саг ву, тӀаккха Бадр гӀазотангахь хилла ву бохуш ву со иза, فيبين له, хӀун деш ву хӀинца Убай? Дика ду, и гӀазот Бадрангахь хилла вацахь, и сахьаби, воккха сахьаби ву иза. Цо цуьнан билгалдоккхуш ду-кх и цо хӀунда озира цу могӀан юккъера хьа. Убайо سبب ذلك, бахьана хӀун дара цо эцу юккъера хьаозор дуьйцуш ду хӀинца. وأنه عهد النبي صلى الله عليه وسلم إليهم. ТӀаккха Убайя Делан элчанца иштта оцу гӀиллакхах хьавеана хилла. Делан элчанна тӀехьа гӀуттуш хилла определённый болуш болу, билггал болуш болу асхьабаша. أن يكونوا خلفه في الصلاة. Делан элчанна тӀехьа хуьлуш хилла уьш ламазехь. وها هو الحديث, Делан элчан хьадисангахь ма-хиллара, хьадис далийнарг Ан-Насаи ву иза, хьадис далийнарг, بإسناد صحيح, цӀена иснадца баха, من طريق قيس بن عبادة, Къайс бин Ӏубадас дийцина долу хьадис ду-кх. قال: بين أنا في مسجد, ша маьждигехь волчу хенахь боху, في الصف المقدم, хьалхара болу могӀанехь вара ша боху. فجذبني رجل من خلفي, цхьана сага тӀехьа озийра со боху, ламазехь волушехь, جبذة, озаварца ду. Цхьа хуьлу озвина юккъера хьаваьккхина-кх. فنحاني وقام مقامي, юьстах а ваьккхина, тӀехьа а ваьккхина ша, юха шен меттиг дӀахӀоьттира-кх хьуна боху иза. فوالله ما عقلت صلاتي, боху хӀинца. ТӀаккха мила вара иза дийцинарг хьадис, вай ма-аллара шуьга, Къайс бин Ӏубада ву. Къайс бин Ӏубадин хилла хьал ду иза, Убайяца. Вай иза доцца дуй хьуна дуьйцуш ролик яьккхина, чохь ю шуна иза, YouTube чохь дуй хьуна. ТӀаккха цо хӀун дина хилла, فنحاني, тӀаьхьатеттина цо иза, وقام مقامي, шен меттиг хӀоттара боху. فوالله, боху хӀинца Къайс бин Ӏубадас дуй хьуна, дуй бууш, ما عقلت صلاتي, Сайн ламазехь волушехь хьекъалехь ма вацара со, айя, айса хӀун до ца хууш хьол тӀехь вара ша боху дуьйхьа оцу кепара цо шена и кеп хӀоттича. فلما انصرف فإذا هو أبي بن كعب, тӀаккха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дӀахьаьжча дуьйхьа Убай карийна-кх цунна, Убай бин КаӀб карийна-кх цунна дуьйхьа. فقال: يا فتى, аьлла-кх цо. ТӀаккха Убайс боху-кх: يا فتى لا يسؤك الله, аьлла. И бохург ду, لا يسؤك الله, доӀа ду иза боху деш долу. بأن يؤمنه الله من السوء, Дала ларвойла хьо вочух, аьлла. ТӀаккха хӀун бохург ду иза? Вочух ларвойла хьо, хьайн хьакъ доцучуьнга ма кхийда боху Убайо, хьаьнга бохуш ду? Хьайн хьакъ доцучуьнга ма кхийда. Хьайна къомо делла дацахь даржа, оцу дарже ма гӀоьтийла хьо. Хьайна Ӏилма долуш, я أولي النهى, омра дан хьакъ долчарах хьо вацахь дуй хьуна, оцу хьалхара могӀане ма гӀоьтийла хьо, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа гӀуттуш болу могӀане муьлш бу? Баккхий болчарах асхьабаш бу. Ӏилма долуш баккхийчарах, шен омра дан йиш йолуш, дика дерг де, вониг ма де, ала йиш йолуш болу асхьабаш бу. ТӀаккха хьайга Ӏилма доцуш хьо валахь, хьо охӀла воцуш хьо валахь, хьайн дарж доцучуьнга, хьайн хьакъ доцуш долу даржига ала воллу со, хьайн хьакъ доцуш долу дарже ма гӀоьтийла хьо, нахана хьекъал доцуш хетар вац хьо, коьртана оьшуш хетар ву хьо, я дуй хьуна даржангахь сутара ву аьлла хетар ву хьо, я цхьана кестнех белло хуьлийла иза, цхьаволчо хуьлу-кх дуьйхьа шена тӀебиллина болх кхочуш бан гӀерташ, я Делах эхь ца хеташ, я нахах эхь ца хеташ, дарже гӀерташ хуьлу цхьаверг дуьйхьа. ТӀаккха кхузахь Убайса боху цуьнга: بأن يؤمنه الله, Дала ларвойла хьо вочух. Олу-кх вай маттахь аьлча: لا يسؤك الله, Аллах ларвойла хьо вочух, аьлла-кх цо цуьнга. إن هذا عهد, боху Убайс, Убай бин КаӀбас. ХӀара عهد, Делан Элчанегара хьадеана ма ду, من النبي صلى الله عليه وسلم إلينا أن نليه. Делан Элчанегара шена хьадеана ма ду боху, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьа гӀуттуш берш муьлш бу? أولي النهى олу царах. Дика дерг де олуш, вониг ма де олучарах, как люди силы и власти олу-кх вай шариатский политикехь, أهل الحل والعقد дуьйхьа. Муьлш бу уьш? Ӏелам нах бу. Оцу Ӏелам нахана тӀаьхьа гӀуьттуш хуьлу и амираш а. ТӀаккха уьш а бу. Ӏелам нах, амираш. ХӀинца муха гӀоьттина кеп бусалба нахана юккъехь? Наоборот дуй хьуна, цхьа жимма амир ву аьллачун тӀаьхьахӀиттина хир бу Ӏелам нах. ХӀа, иштта хила безаш дац. Ӏелам нахана тӀаьхьахӀуьттуш хила безаш бу амираш. Ӏелам нахана, хӀунда аьлча аятехь, тафсирехь, имам ТӀабаричо, кхечара махь дала дара дуй хьуна: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم», аьлла. Аллахьний, пайхамарний муьтӀахь хила шу, шух хьалхабевлла болу нах муьлш бу уьш? أولي الأمر منكم. Айса шаьш хьалхабаьккхина болу нах бу уьш, стенах бу уьш, Дала, Делан Элчано бохучарах бу уьш. ТӀаккха Дала, Делан Элчано боху кхеташ воццург дуй хьуна, хьалавоккхуш ца хуьлу. Хьалха цхьана хенахь Абу-Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, иштта хьабохуш, хьадеана ду бусалба нахана юккъера гӀиллакх дуй хьуна. Иштта хилла ду цхьана хенахь. ТӀаккха и Ӏелам нахана тӀаьхьахӀуьттуш хилла амираш дуй хьуна, бусалба нехан султанаш дуй хьуна. Ӏизз бин Ӏабдуссаламах ийзалуш муха хилла цу заман чохь? Ӏизз бин Ӏабдуссаламах ийзалуш султан хилла цу заман чохь. Цо аьлча дош чекхдолуш хилла, султанас аьлча чекхдолуш ца хилла. Да, султанас аьлларг маца чекхдолуш ду, Ӏелам наха аьллачул тӀаьхьа долуш ду, даже ихние времена. Даже ихние времена, церан заман чохь, тӀаккха Бейбарс уьш кхоьруш ма хилла дуй хьуна, Ӏелам нах шайна дуьхьал дош даьккхина кхоьруш хилла. ХӀунда аьлча Ӏелам нах шайна дуьхьал дош даьккхичахь, власть дӀайолуш хилла церан. ХӀунда аьлча оцу Ӏелам нахана тӀаьхьахӀиттина хилла адам. Оцу Ӏелам наха аьлча ду гӀотташ хилла адам. Оцу Ӏелам наха охьаховша аьлча охьаховшаш хилла, хьалагӀотта аьлча хьалагӀотташ хилла Ӏелам наха аьлча. А хӀинца муха ду аьлча, Ӏелам наха бохург деш дац. ХӀунда аьлча Ӏеман нах бу и нах, Ӏелам нах бац. Ӏелам нах кӀезиг далахь Ӏилма, Ӏилма лардеш берш бу уьш. Баракаллаху фикум. Вай хьалха хьайра шуьга, тӀаккха комитет олий, я муфтият олий. И комитетта тӀаьхьа йозуш хила езаш яц, и комитеттан тӀаьхьахӀиттина хила безаш бу. Оцу Ӏелам нахана тӀаьхьахӀиттина хила безаш бу, бусалба нехан власть елахь, амма керстанийн власть елахь, уже кхеташ ду иза, Ӏелам нахана тӀаьхьахӀиттина ца хуьлу уьш, уьш хьанна тӀаьхьахӀиттина хуьлу, тӀаккха цхьана керстанехан напха лучерна тӀаьхьахӀиттина хуьлу уьш, керстанаха ахча лахь царна тӀаьхьахӀуьтту уьш, цара цхьа дарж лахь царна тӀаьхьахӀуьтту уьш, цундела Ӏелам нахана тӀаьхьахӀиттина хила безаш бу, бусалбанеха гӀуллакхана арабевлла болу нах ду, баракаллаху фикум, оцу Ӏеламнаха бохург кхочушдеш ду. Дика ду, дех дийца вай шуьга иза. Убайс аьллера, Убай бин КаӀбо, юха озийна-кх, хӀунда аьлча хьакъ доцуш хьайн даржане гӀоьртина хьо, юха вала цигара боху-кх. ХӀумма аьллий цо? Дера ца аьлла. Оцу кӀант дуй хьуна, Къайс бин Ӏубадас дуй хьуна, хӀумма ма ца аьлла. ХӀунда? Ша нийса меттехь лаьтташ воций хиъна цуьнан. ДӀахаийтина цунна Убай бин КаӀбас, кхетийна иза. Жима саг, хьан меттиг яцара боху доцца дича. Цхьаберш и кегий нах хьекъалехь бу къежбелча а дуй хьуна тахана. Къежбелча дуй хьуна, кегийчех хьекъалехь бу уьш. Бусалба нахана юккъехь вовшах кхеташхо ца хилчахь, бусалбанех корта хуьлий ца хууш, до такой степени къам белча кхетта бац хӀинца цхьаберш. Къам белча кхетта бац, бусалбанех корта цунах ца хуьлу, я цхьана бусалбанех къоман корта ца хуьлу, хьалхаваьккхина бохург ду вай иза. Хуьлуш вац иза, пока бусалба наха харжалц дуй хьуна. وهذا أبو موسى الأشعري, ву-кх хӀара хӀинца, رضي الله عنه. ХӀара вай берашна дӀа Ӏамо дан дезаш хӀума ду, кегий болуш дуьйна дӀа хаа дезаш долу хӀума ду хӀара гӀиллакхаш ду. Хьайн дарж доцуш, хьайн хьакъ доцуш даржане ма гӀоттийла хьо. Дарж, Делан Элчано кхо аьлла, хьадис Бухари вай элира-кх шуьга: «إنا والله», аьлла, Делан Элчано дуй бууш аьлла-кх, «валлахӀи, шаьш хӀара дарж дуй хьуна», амирство олу-кх вай, цхьа власть, дарж ду хьуна. Шина стагана хьалха ма ваьлла аьлла-кх цо Абу Заррига Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь. А йоккха хьадисанга Бухарингахь, цо дуй хьуна хӀун боху, шаьш хӀара дарж лоьхуш верг, дарже гӀерташ верг гӀоттуш ма вац шаьш, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дарж лоьхуш верг, дарже гӀерташ верг, ткъа гӀоттуш вац боху. И цхьа тоба хуьлийла, оцу тобе бен ма вац и юха а, бусалбанех вац иза. Цо ша бусалбанех ву бахахь, бусалбанех дин тӀе кхевдина ву иза, бусалбанех цӀий тӀе кхевдина ву иза, бусалбанех сий тӀе кхевдина ву иза, бусалбанех даьхни тӀе кхевдина ву иза, дуьнен тӀе кхевдина ву иза. Бусалба нах шена хьанал бан гӀерташ ву и саг ду. Преступник ву и, зулам да ву иза. Иштта иза керста наха тӀаккха уьш использовать бо, и хьекъална кӀезиг болуш болу нах ду хьуна. И хьекъална къажбелла хир бу уьш, амма кӀезиг бу уьш. ТӀаккха: «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم», боху АллахӀа Сурату Ниса чохь, шайн Ӏовдалчу нахана шайн даьхни ма ло аьлла дийцира-кх шуьга, бераш хьокъехь лаьцна вай дуьйцучу хенахь, воспитанех лаьцна. Бер и доккха хиллалц цуьнга шайн даьхни ма ло, доверить ма де, кӀезиг лур ду ахь и кхиош, и кхетош. Иштта дуй хьуна, и хьекъална кхиам боцуш болу нах дуй хьуна, уьш дарже гӀийта болабелчахь, цара хӀун до? Дин духку цара, дуьне а духку цара бусалбанех. Цундела бусалба нахе боху, шайн дон берашка ма ло боху аьлла, далира-кх вай, тӀаккха зударий а аьлча, тӀетуьйхира вай цига. Иштта боьрша нах хуьлийла уьш, молуш хуьлу, узуш хуьлу. Оцарах тера ву-кх цхьаверг опьянённый властью дуй хьуна. Даржан санна опьянённый дуй хьуна. Вехна сагах терра заблудший ву иза. Политики, царна горе-политики олу оцу нахах. Опьянённый. ТӀаккха виртуальный политикаш бу уьш, кхин хӀума дац. Цара бусалба нахана юккъехь латтош бохам бу оцу наха. Дика ду, бусалба нахана юккъе бохам Дала дӀабоккхийла, Дала кхетам сов боккхийла, бусалба нахана юккъехь АллахӀа церан вежаралла лардойла, но оцу наха хӀун деш ду, и санна болчара бусалба нах шайна хьанал беш бу, юха керста нахана тӀе а оьхуш дуй хьуна, хӀуманаш леладо цара, харцонаш лелайо цара. وهذا أبو موسى الأشعري чо хӀун боху? يترك تشميت العاطس لما ترك حمد الله ويبين سبب ترك التشميت. Кхузахь боху хӀинца Абу Муса ал-АшӀаричо, «ЯрхьамакаллахӀ» алар Ӏаддитина-кх, оцу жима саг дуй хьуна, «АлхьамдулиллахӀ» ца аьлча. Ну, билгалдаьккхина цо хӀинца, вай муха доккху билгал нахана дуй хьуна, бусалбанех бакъо яц цхьанна тӀаьхьахӀоттар, цхьа организаци бен яц иза. Цхьа организаци бен яц иза, кхо саг вовшахкхетта, 10 саг, 100 саг, 1000 саг вовшахкхеттача, массо а бусалба нах бац цара представлять беш, я къам дац цара представлять деш. ТӀаккха всего лишь организация. Юха организовать ца дина. Может быть, уьш документально, юридически дӀабазийна бу уьш, а кхиберш базийна ца хила там бу. Но и къам ма дац, не представляет къам ду. Къоман цӀарах дуй хьуна берт бо шаьш бохуш хӀумаш леладан бакъо яц церан. Превышение полномочий аьлла, Убайса, Къайс бин Ӏубада ма озавар, юха оза везаш ву и хьекъална кӀезиг верг. Къежвелла валахь, букар ваханехь. لما ترك حمد الله, оцу сага дуй хьуна, беро дуй хьуна Ӏаддитчахь, «АлхьамдулиллахӀ» алара, цо «ЯрхьамакаллахӀ» ца аьлла-кх. Иштта дуй хьуна къиясан олу цунах, муӀамалаташ юккъехь лелочу хенахь мегаш ду къияс. Дика ду. Цо дуй хьуна шен дан дезарг ца дичахь, цуьнан тӀаьхьахӀоттар тӀаккха хьакъ ца хуьлу-кх цуьнан. Цо шен дан дезаш дерг кхочуш ца дичахь, тӀаьхьахӀоттар хьакъ ца хуьлу. Иштта ترك التشميت боху, цо «Алхьамдулиллахь» ца аьлча Ӏаддитина хилла Абу Муса АшӀари, воккха сахьаби ву-кх иза. Цо «Алхьамдулиллахь» ца аьлча, وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун аьлла хьадисангахь, бух болуш деана долу хьадис ду иза Муслимигахь. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь ду бохуш ву со иза: «إذا عطس أحدكم فحمد الله فشمتوه», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шух цхьамма «Алхьамдулиллахь» алахь, цунна «ЯрхьамукаллахӀ» олийла ахь. АллахӀан хастам бахь ахь цунна олийла боху, АллахӀан къинхетам бойла хьоьга аьлла. ТӀаккха дуьхьал хӀун ала деза цо шена и аьлчахь? «يهديكم الله ويصلح بالكم». АллахӀа нисдойла шу, АллахӀа «يصلح بالكم», шу балах кӀелхьардохийла, шу бала дӀа а тобойла боху, дукха нисбойла-кх. «فإن لم يحمد الله فلا تشمتوه», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хастам ца бахь АллахӀана, ма олийла ахь цунна, и доӀа ма дойла ахь боху. والرسول صلى الله عليه وسلم يأخذ بيد الغلام والجارية من الطعام. Иштта Делан Элчано кхин хӀун дина? Бусалба нахана юккъе текх охьадилличахь, ялта охьадилличахь, текх охьадиллина, кхетча до, яа ма Ӏойла, доцца дийцича до, кхетийтархьама боху ас. Масийтта дош далла до шуна аса, кху чохь ладугӀуш вайга бес-бесара махкаш карабу, тӀаккха кегий нах цхьаболчарна дика маттах, вай маттах ца кхеташ болу дела, иштта кхетар болчу маттах разжевать до вай. ТӀаккха яа ма охьаелчахь, бусалбанийн гӀиллакхеха, воккхаверг дӀаволаваллалца тӀе куьг ца дахьар ду, суннат ду. Воккхаверг мила ву ахь чукхайкхина, хьан аша ву Ӏелам стаг хила там бу ахь чукхайкхина. Я цхьа воккха стаг ву ахь чукхайкхина, хьо волчу хьошалгӀа. Цо бисмилла даьккхина дӀайолаяллалца яа ма дӀа ма йолае. Иштта дуй хьуна чохь дас яа ма дӀайолаяллалца, доьзал охьахиъчахьа, цара яа ма дӀа ма йолайойла, дас бисмилла даьккхина дӀайолаяллалца. ХӀара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхах ду, вайнехан гӀиллакхах ду шуна иза. Вай нахана юкъахь хилла гӀиллакх ду иза, долчарна юкъахь хӀинца ду иза. Муслимс далийна хьадис ду кхузахьа: «ويبين السبب رفع أيديهما من الطعام». Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгал ма даьккхина, оцу шина беро, йоӀ елахь, кӀант валахь, цуьнан куьг хьан хӀунда лаьцна Делан Элчано, цуьнга яа ма хьа а ца оьцуьйтуш хьала йиллина йолу. «وأن يد الشيطان كانت مع يديهما لما أكلا بلا تسمية». Оцу шина берийн или берийн куьг цу тӀе даьхьчахьа яа манна, шайтӀа дара хьуна боху оцу яа манна тӀекховда гӀерташ дерг. ХӀунда аьлча бисмилла ца доккхуш дӀайолийна дера и яа ма. Бисмилла ца доккхуш дӀадолийна долу хӀума беркат ца хуьлу. Делан Элчано хьадисангахь боху, цхьаболчара заьӀап ду аьлла, «فهو أبتر» аьлла. Нагахь санна ахь цхьа болх дӀаболуш балахь, Делан цӀарца доцуш, Делан динца доцуша, хоийла хьуна и болх, «فهو أبتر», хед болх бу хьуна боху, чекхбер болуш бац хьуна иза. Делан цӀарца доцуш, Делан динца доцуша, ахь долуш долу хӀума далахь, хоийла хьуна хедина ду хьуна. Бисмилла даьккхина йина яцара боху, цундела вай цхьа и гӀала ду. Иштта имам Муслимс далийна, просто вай цхьа бегашна олуш дара иза. في صحيح Муслимс далийна хьадис ду-кх Хьузайфас, Дела реза хуьлда цунна, цхьа жима шуна наб ца кхетийта бохург дара шуна иза вводное предложение. «كنا إذا حضرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم طعاما لم ندع أيدينا», боху. Хьузайфас боху, шаьш Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, текх хьалха охьахевшича, яа ма хьалха охьахевшича, шаьш дуй хьуна тӀе куьг ма ца гӀора боху цуьнан. «لم ندع أيدينا حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم». Мичара ду вайнехан хаза гӀиллакх, чуьра дас, я воккхачо, я дедас, кертахь цхьаьна Ӏаш балахь, дедас, я дас ду, дӀадоладаллалц и текх а, и даар, кхечара тӀе гӀуш ца хилла куьг ду. Мел хаза гӀиллакх хилла и вовшах кхетий цхьанне юуш ду. «حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча дӀаволаваллалц. «فيضع يده», гуш дуй шуна воккха стаг беркате хилар. Бисмилла даьккхина дӀадолуш волуш волу воккха стаг беркате хилар, тӀаккха дин дойуш волу стаг беркате хилар гойтуш ду кхуза хьадисангахь. «وإنا حضرنا معه», боху Хьузайфа, боху, шаьш Делан Элчанца дара-кх. Цундела Ӏелам стаг, и имам дуй хьуна, дӀаволаваллалц бисмилла даьккхина, тӀаккха кхиберш дӀа ма буьйлалла боху. «فجاءت», хӀокху хьадисо луш болу кхетам бу-кх вайн. «جاءت جارية», боху, «كأنها تدفع». ТӀаккха юхатухуш йолуш санна яра-кх хьуна боху, йоӀ яйина тӀекховда гӀерташ яра-кх и боху, ялтан ду яа ма. ТӀаккха хӀара имам Муслимс далийна ду аьлла вай, «كأن شيئا يدفعها». Цхьа хӀумано юхаетташ йолуш санна яра-кх боху йоӀ. ЙоӀ тӀекховда гӀерташ яра боху, тӀе ца кховдалора и боху. «فذهبت», кхечу хӀумано цхьа юхатухуш санна бохург ду-кх иза. كأن شيئا يدفعها، وذلك لسرعتها. Сиха яра и бах, и ваӀ дуй хьуна. فذهبت لتضع يدها في الطعام. ТӀаккха فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدها, Делан Элчано куьг хьалаьцира цуьнан. ثم جاء أعرابي, Ӏарбо веара, كأنما يدفع, юхатухуш волуш санна яра кхо бах. كأنما يدفع, иза вара кхо юхаветташ волуш санна цхьамма. فأخذ بيده, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта куьг хьалаьцира цуьнан. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано хӀун боху хӀинца? إن الشيطان, боху, يستحل الطعام أن لا يذكر اسم الله عليه. ШайтӀано хьанал йо кхо шена яаман баха, тӀаккха беркат хӀунда дац вай чохь олий дӀабуьйлу? ХӀунда дац беркат? Дера дац, бисмилла даьккхина, воккхачуьнга, хӀусамдега, чуьра дуьйна дахьа, хьалхара коьртера дуьйна дахьа дӀадолуш доцу дера. Беркат дац-кх, бусалбанех паччахь валахь, шарӀанца бусалбанех паччахь валахь, цуьнан муьтӀахь бац-кх, бисмилла даьккхина, цуьнга дӀадоладойтуш дац-кх, масалан, вовшах кхетта балахь. Иштта дуй хьуна, хӀусамда шен чохь дуй хьуна, паччахь ма ву шен чохь. Дала Къуръан чохь: «الرجال قوامون على النساء» ма боху. Боьрша нах бу ма боху Дала Къуръан чохь, тӀаккха руководительш, «الرجال قوامون», дола деш, Ӏуналла деш, тӀаккха хала дерг, атта дерг, ша дерг Ӏовш, оцу доьзалехь мила ву? Боьрша стаг, цӀийнан да ву-кх дуй хьуна. Вац вай вуьйцург алкаш дуй хьуна, вац наркоман, вац бала боцург, шен доьзал охьакхоьссина лелаш верг вац вай вуьйцург. И вац вай вуьйцург. «إن الشيطان يستحل الطعام». И даар хьанал деш ду кхуна шайтӀано шена, «أن لا يذكر», хӀунда Делан цӀарца доцу дера, Делан законца доцу дера, бах Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. «Бисмиллах» аьлла дӀадоладар. Оцу низамца дуй хьуна. «وإنه جاء بهذه الجارية ليستحل بها». ШайтӀано и бер чу тӀеттина кхуна боху, оцу бериг дуй хьуна дӀадоладайта и даар. Ткъа Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, гина хилла и юхадетташ цхьана хӀумано дуй хьуна, цо и куьйга тӀера сацийна-кх бисмилла даьккхина дӀадоладалахьама. «فأخذت بيدها», Делан Элчано цуьнан куьйга тӀера лаьцна хилла иза, «فجاء بهذا الأعرابي ليستحل به», юха и дӀаяьккхинчул тӀаьхьа Ӏарбо а чу гӀерташ хилла-кх дуй хьуна, бедуин дуй хьуна, гӀиллакх ца дойуш волу, нохчи санна дуй хьуна, дин ца дойуш волу. Нохчаш муха хуьлу дин ца дойуш болу, мичара хила дезаш ду гӀиллакх, воккхачун тӀе дуьйна дахь, дена тӀе дуьйна дахь, кертахь деда валахь, дедан тӀе дуьйна дахь дуй хьуна, никӀантан тӀе дуьйна дахь, деден тӀе дуьйна дахь, дӀадоладан дезаш ма ду и гӀиллакх дуй хьуна. «Бисмиллах» аьлла. Цо бисмилла даьккхича бен дӀа ца долуш и пхьор дуй хьуна. Нохчаш кхин пхьор олуш, хьала диллина долу ялтах кхача дуй хьуна. Нохчийн мотт цхьа жима калбоккхуш ду вай. Вайна хууш берг бу шуна вай буьйцуш берг. «فأخذت بيدها، فجاء بهذا الأعرابي ليستحل به. فأخذت بيده», тӀаккха цо бах, ша хьалаьцира цуьнан куьг. «والذي نفسي بيده». ТӀаккха ша цуьнан куьг хьалаьцира, сайн са карахь долуш волчуьнца дуй ма буу ша бах. «إن يده في يدي مع يدها», бах. Баккъала бах, цуьнан куьг шен куьйгахь ма дара боху, цуьнан куьйга царна бах. Цхьа куьйгахь долуш санна дуй хьуна, иштта сурт ду-кх иза, получается, дуй хьуна, хьадисангахь. ТӀаккха, «ولما أخرج النبي صلى الله عليه وسلم تمرة», «ولما أخرج», иштта деана кхин хьадис ду-кх, Делан Элчано финик яц, хӀинца хӀун ду кхузахь вай хьадисангахь дийцинарг дара, и Сахьихь Муслим чохь долу Хьузайфигара, билгалдаккха деза иза, хӀунда сацийна и куьг оцу берана кхетаде, оцу воккхачун кхетаде, и аӀраби вуй къаьжбелла корта царна кхетам боцуш волу, кхетаве иза, тилавелла хьуна, дакъаза волуш ву аьлла, кхетаве иза. Хьо дин тӀе кхийдаш ву, хьо нехан сий тӀе кхийдаш ву, цӀий тӀе кхийдаш ву, хьо нахана, хьо хьанал ву ахь аьлла, кхетаве иза, кхеташ вацахь. Хьо нехан, бусалбанийн хьакъана тӀе кхийдаш валахьа, бусалбанах гӀоттина воцуш ша, бусалбанех паччахь ву бахахь цо, бусалбанех дин тӀе а кхевди, бусалбанех сий тӀе а кхевди, бусалбанеха цӀий тӀе а кхевдина, и дехни тӀе а кхевдина, дуьне тӀе а кхевдина боху ду. Шариатский политика чохь ма дийцира вай, 40 лекци ма йира вай цунах лаьцна. ТӀаккха дика ду. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхечанхьа, أخرج النبي صلى الله عليه وسلم تمرة من في حسن. Хьасани багара, шен йоӀ кӀанта багара хурма хьаяьккхина цо, финиках вай хурма олу вай маттахь. بين له العلة من ذلك, Делан Элчано билгалдаьккхина хилла-кх шен йоӀ кӀантана, и ша финик багара хьан хӀунда йоккхуш ю? Бер долуш ша. وأن آل محمد لا يأكلون الصدقة. Делан Элчан цӀийнан нах, صلى الله عليه وسلم, сагӀа дууш бац аьлла. Амма шиӀиташа къола динарг ду. Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, цӀийнан нах сагӀина делларг дууш бац. Хьуна хуур ду хьуна ша Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан саг ву бохуш волу саг валахь иза, цо сагӀа дууш валахь иза, тӀаккха Делан Элчан цӀийнах вац хьуна. Аферист ву шуна иза. Аферист. Представь ду хьуна, шаьш ахьли байт бу бохуша, шиӀиташ дуй хьуна, къола динарг тӀехь дууш бу. СагӀа-м дуьйцуш дац вай. ففي الصحيحين, Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду, Абу ХӀурайратагара, Дела реза хуьлда цунна, أخذ الحسن بن علي. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис Бухари, Муслим ду. Уггар лекхара хьадис ду хӀара даржанга хьадисаш юккъехь. И бохург ду, хьадисаш, цӀена хьадисаш дуй, царна юкъахь уггар чӀогӀа хьадис ду бохург ду. Сахьихьайн аьлча. Бухарис, Муслимс далийна. ТӀаккха Хьасан бин Ӏали, цуьнан тамрат яра боху, من تمر الصدقة цуьнгахь. فجعل في فيه, шен бага кхоьссинера цу кӀанта иза. Хьасанас. Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ких, ких аьлла. Охьакхосса багара, охьаӀетте, муха эр дара, охьакхосса, ارم بها бохург ду-кх. أما علمت أنا لا نأكل الصدقة, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара лафз Муслимигахь далийна ду. Хьуна ца хаьа вай сагӀа дууш доций, боху цо шен йоӀ кӀантига, жима волушехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Бухари дешнан чохь муха ду аьлча, цуьнан книган чохь: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بالتمر عند صرام النخيل. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стом гулбичахьа, пальмаш тӀера, бахьаш хилла-кх цуьнан иза, فيجيء هذا بتمر وهذا من تمر. Иштта разные финикаш хьаяхьаш хилла цуьнан, бес-бесара хурмаш олу цунах, حتى يصير عنده كومة من تمر, шорта дӀагулъяллалц дуьйхьна. Барзе ду-кх. فجعل الحسن والحسين رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, Делан Элчан шина йоӀ кӀантана, يلعبان بذلك التمر, уьш ловш хилара боху оцу финикашца. Делан Элча волчу хьаяхьаш хуьлу, хӀунда кхузахь гойтуш дерг хӀун ду? Хьалхаваьлла волу имам бусалбанех, хьалхаваьлла волу бусалбанех паччахь, шариатский паччахь, не демократ, не светский законашца править деш волу. Цуьнга луш дац закат бусалба динехь. Шариатский волчуьнга луш ду. Шариатский вацахь, цу бусалбанийн махкахь шариатский вацахь, тӀаккха Ӏелам нахигахула деш ду распоряжаться цаьрца. Бакъо яц шена уллера Ӏелам нах Ӏадда а битина, шена уллера Ӏелам нах Ӏадда а битина, хьуьйла пана махка ду, арабовла цхьаберш ду, кхин йолу континенташ спасать ян ду. Шен уллехь миска нах, пекъар нах, дин гӀуллакхана оьшуш дуй те, бусалбанийн хьакъ лардеш, дин лардеш, дин дуй хьуна толадан накъосталла оьшучехьа, баха боьлху, гена махка дӀабоьлху. Шен уллера дӀаволавала везачу хенахь. ТӀаккха оцу Ӏелам саг, кхечу Ӏелам сага царна барт бийр бу хьуна. Вукху Ӏелам саг вукхаьрца барт бийр бу хьуна. ТӀаккха нехан хьакънаш дӀадалар хуьлу цунах дуй хьуна. Шаьш болчче дуьйна дахь, МуӀазан хьадисангахь ма-хиллара, тӀаккха Йемене вогӀучу хенахь миска нахига, то есть бехачу нахигара хьакъ оьцу, миска нахига дӀа а ло аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу махкахь. Вай хӀун Ӏедал ду тӀаьхьарчу заман чохь? Кхузара бехачу нахигара хьакъ оьций, дӀогга пана махка миска нахана дӀадохьуьйту. Кхузара дуьйна дӀадоло дезаш ду. Миска нах а бу, кхин тӀаккха кхин йолу теманаш ма ю цига дуй хьуна, бархӀ дакъа ма ду цига. Дика ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам хилла, цуьнан хьалха охьадуьллуш хилла казна. ТӀаккха цуьнгахула распоряжаться деш хилла, пока казначей хӀотта валлалц эр ду-кх вай. ТӀаккха فجعل الحسن يلعبان بذلك التمر. ТӀаккха Хьасан ловш хилла оцу финикаца, хурмаца. فأخذ أحدهما تمرة فجعل في فيه, бага кхоьссинера боху Сахьихь Бухари чохь оцу цхьана Хьасанас дуьйна. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرج من فيه. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаьжира, цуьнан бага пӀелг бахийтина, хьаяьккхина хилла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хурма шен йоӀ кӀант багара. Бер долушехь. أما علمت أن آل محمد لا يأكلان الصدقة, хьуна ца хаьа, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан болу нах сагӀа дууш доций аьлла. СагӀа даа дан йиш яц царна, дала йиш яц царна. إبراهيم الخليل لما هم بذبح ولده. Кхузахь хӀун ду вай дуьйцург, тема хӀун яра вай? Оцу берана кхетаде, ахь цуьнан хьакъ хьаоьцучу хенахь, ахь цуьнан хӀума хьаоьцучу хенахь, хила там бу и хьан хьакъ, хила там бу и цуьнан хьакъ, кхетаде оцу берана. Цуьнан, тӀаккха, эр ду-кх вай, личность дуьйна олу цунах, личность иза. Цуьнан, эр ду-кх вай, личность цуьнан, тӀаккха подсознание, хӀума лардан дезаш ду оцу берана. Баракаллаху фикум. И дина-кх Делан Элчано, Делан дино, как личность дуьйна сохранять еш хилла-кх бер долушехь, муха хета шуна? Цхьа Европа ца хилла, цхьа Запад ца хилла, цхьа демократи ца хилла, Делан дин хилла нийсо еш. ХӀинца а ду иза. лелочара. أما علمت أن آل محمد, дагабовлуш бу, кхетадеш бу-кха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала Къуръан чохь далуша хьал дукха дуй хьуна, рассказ э дукха вай дийцар. لما هم بذبح ولده إسماعيل, ИбрахӀим-пайхамар шен кӀант ИсмаӀилна урс хьакха, тӀаккха гӀайгӀане хилла иза, гӀайгӀа олу вай цунах, همّ бохург ду, цуьнан дага деана, цуьнан дага деана дац, Дала даг чу тесна ду цунна, гӀенах дуй хьуна, вахьйи даийтина ИбрахӀим-пайхамар. بين له سبب ذلك, цо цуьнан билгалдаьккхира боху, ша хьуна урс хьакха волла аьлла, и бохург хӀун ду аьлча. Саффат сурат чохь, 102 аят чохь ду и, 102-й аят. يا بني аьлла, ца боху цо, ша хьуна урс хьокху ца боху, валу, ца боху цо. Цхьаболу дайша ма леладара дуй хьуна цхьадолу хӀуманаш, кхета а ца деш. ХӀун боху цо шен кӀантига? يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى аьлла. يا بني, боху АллахӀа Къуръан чохь, хӀай сан воӀ, إني أرى في المنام, суна гӀенах гуш ду-кха, أني أذبحك, гӀенах суна гуш дерг вахьйи ду хьуна АллахӀера бохург ду иза. Пайхамаршна гуш дерг гӀенах, иза вахьйи ду. Ша хьуна урс хьокхуш гуш ду-кх шена гӀенах, боху цо. فانظر, хьажахь, боху, ماذا ترى, хьайна хӀун го? Цуьнан гича а тӀаккха пайхамар ма ву иза, ИсмаӀил пайхамар ву, ИбрахӀим пайхамар ву. ТӀаккха шуьшинна гина долу гӀан дуй хьуна ИбрахӀимна, ИсмаӀилна вахьйи ю иза. ТӀаккха баккъала вахьйи ю иза. ТӀаккха ца боху цо, шена гӀан гина, ша хьуна урс хьокхуш ду хьуна. فانظر ماذا ترى, хьайна хӀун го хьажахь. Дагавалар боху-кх хьуна шен беран царний дега а тӀехь. Пайхамар воллушехь, диканиг воллушехь. Мичахь ю диктатура бусалба динехь? Хьан боху бусалба динехь диктатура ю? Хьо меттиг гойтуш ду-кх шуна диктатура йоций бусалба динехь. Диктатураш дуй хьуна дера бу, цхьа жимма шайна чу са деачехьа, мегар боцуш болу нах буй, тӀехь масийтта саг гӀоттой, уьш бу шуна диктаторш. Уьш бу шуна къонахий боцуш нах дуй хьуна, диктаторш иштта хуьлуш бу цхьа жимма чу са деачехь. Амма Ӏедале болуш болу нах ИбрахӀим, ИсмаӀил, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла шуна. Шайна жимма чу са дохушехьа, тӀугӀяна хуьлу цхьаболчу нахана. ТӀаккха فين له العلة, فبين, то есть кхузахь иштта хила деза, кхузахь отпечатка ю, гӀалат динарг, печатание книги йолчу хенахь. Кхузахь билгалдаьккхинарг хӀун ду бо, فبين له العلة, ИбрахӀим-пайхамарс бахьана дийцина хьуна цо бо, من الإقدام على ذبحه, ша урс хьакхар хӀун бахьана ду аьлла, шена гинарг гӀан ду, тӀаккха хьайна хӀун го хьажахь боху. وأنه وحي الله إليه بذلك, хууш ма ду оцу ИсмаӀилна иза АллахӀигара вахьйи дуй. Цундела дагавалар иза чӀогӀа важный хилар гойтуш ду кхузахь. Вай элира-кх оцу бере, тӀаккха элира-кх вай, баракаллаху фикум, цуьнан личность юй иза сохранить ярхьама, цуьнан иза ду-кх вай, цуьнан кхетам сохранить бархьама ду. استشارة الأبناء فيما يفهمون. ТӀаккха استشارة الأبناء, берашца дагадовлар, уьш кхеташ болуш долчу хӀуманах. فيما يفهمون. وقد يفهم الولد في بعض الأحيان من الأمور ما لا يفهمه الأب. ТӀаккха цхьадолчу хенахь баха, قد يفهم الولد, бер кхета там бу-кх хьуна боху цхьадолчу хьолехьа, ما لا يفهمه الأب, да ца кхеташ долу хӀуманах кхета там бу-кх хьуна бер. فعلى الوالد أن يستشير الولد فيما يفهمه الولد وفيما يتقنه ولا يجهل الولد ولا يبخسه حقه. ТӀаккха дена тӀехь дерг хӀун ду боху, дагавалар шен доьзалхочун царний баха, и кхеташ волуш долчу хӀуманах. Я, может быть, цуьнан дика хаа там бу-кх оцу беран. Масалан, компьютер хаа там бу цуьнан дика. Я телефонах дика кхета там бу иза. فيما يتقنه. ТӀаккха ца хууш ца хила там бу-кх хьуна оцу беран и программа. Дена ца хаа там бу, да ца кхиъна цу заман чохь дуй хьуна. Да хьалха заман чохь кхиъна, цхьа 20 шо хьалха, 30 шо хьалха, 40 шо хьалха дуй хьуна кхиъна да. ТӀаккха цуьнан берийн хьакъ дуй хьуна, лахара ма хетийла хьуна баккха дега. وعلى الابن баккха, кӀантана тӀехь хӀун ду хӀинца? أن يقدم رأيه في ثوب من الأدب. КӀантана тӀехь хӀун ду, дика ладугӀийла аша, доьзал. КӀантана тӀехь шен мнение олучу хенахь дега, шен мнение, шен ойла эр ду-кх вай. Шен ойла дагеана йолу олучу хенахь шен дега, паччахьиг олуш санна ала дезаш ву иза. في ثوب من الأدب, хаза гӀиллакхехь. وقميص من الوقار, хьуьлла почётный духар дуьхьа муха вара паччахьна дуьхьал дӀахӀуттучу хенахь. Иштта масал далош ву и кхузахь. Оцу дега олучу хенахь, суна хьан хетарехь, Хьан пурбанца со вистхир вара, да, суна хьахетарехь, суна хьахетарехь иштта ду хьуна хӀара. Амма бакъдерг дуй хьуна, нийса дерг хьуна дика ваха а гур ду-кх иза аьлла, хаза дуй хьуна, гӀиллакхехь ала деза шен дега. АллахӀа Къуръан чохь боху Дауд, Сулайман пайхамар хьокъехь лаьцна, Суратул Анбия чохь, 78-й, 79-й аяташкахь: «وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث». Дас кӀантаца хьукам деш хилла-кх, хьол посев эр ду-кх вай, хьарс хӀун ю иза, пашни, посев оцунах. «إذ نفشت فيه غنم القوم». Цхьа нехан уьстагӀаш хьийша а хьийшина йогӀина эр ду-кх вай цунах. «وكنا لحكمهم شاهدين». Вай ма дара боху цуьнан хьукманна тоьшалла деш боху. «ففهمناها سليمان». Дауд-м ца кхетта цунах, Сулайман санна. Дала боху, Сулайманна беллар-кх оха кхетам боху Дала. «وكلا آتينا حكما وعلما». ХӀоранний цу шинна, Даудан, Сулайманна, АллахӀа хьукма а делла хьуна боху, Ӏилма а делла хьуна. ТӀаккха Сулайманна цхьа жима кхетар сов хиларх, Сулайман пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а хӀума ма дац иза. ТӀаккха Дауда, Ӏалайхиссалату вассалам, шен гӀиллакхах чекхваьлла, тӀаккха Сулайман шен гӀиллакхах чекхваьлла. Амма деца гӀиллакхах ваьхний, ца ваьхна дера. وفي صحيح مسلم, иштта бехк ма биллаш, Сахьихь Муслим ду, я Бухари Сахьихь ду, бехк ма биллаш. Абу ХӀурайрас далийна долу хьадисангахь боху: «كانت امرأتان معهما ابناهما». ТӀаккха ши зуда яра боху, цу шингахь бераш дара боху. Ши бер хилла шина зудчуьнгахь. «جاء الذئب», ши бер хилла-кх хӀора зудчуьнгахь. Барзо яйъина, «فذهب بابن أحدهما». Цхьа бер дӀадаьхьна-кх барзо. «فقالت لصاحبتها». Шен доттагӀчуьнга элира, ши бер уллохь хилла, тӀаккха ши бер дӀадаьхьна-кх. Бехк ма биллаш, цхьа бер дӀадаьхьна. ТӀаккха цхьаммо кхечуьнга аьлла-кх: «إنما ذهب بابنك». Хьан кӀант ву-кх цо дӀаваьхьнарг аьлла, шенаг вац аьлла, элира боху цхьаммо. ТӀаккха шаьш шина юккъехь спор яьлчахьа, къовсам баьлчахьа, Дала Къуръан чохь хӀун боху бусалба нахе: «وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول». Шуна юккъехь къовсам балахьа, аша и ца дахь, Дала ма боху цу аяташкахь дуй хьуна, аша и ца дахь, шуна юккъехь бохам хир бу шуна, шу декъалур ду шуна, шу ницкъ дӀабер бу шуна, шу хӀаллакьхир ду шуна, тӀаккха шу хӀаллакдан а, шу использовать дан а муьлххачу керстанахана атта хир ду шу. Кхетам ло-кх оцу аято дуй. «وإن تنازعتم», шуна юкъахь къовсам балахь, дерзадойла аша и къовсам, берзабойла аша АллахӀ бохучуьнга, пайхамар бохучуьнга. ТӀаккха «وقالت الأخرى إنما ذهبت بابنك», вукхо вукхуьнга боху хьайнаг ваьхьна, вукхо вукхуьнга боху хьайнаг ваьхьна. «فتحاكمتا», мича дирзина и ши зуда? Дера йирзина, Делан дине, пайхамаре йирзина уьш. ТӀаккха «إلى داود عليه السلام». Дауд пайхамар, «فقضى به للكبرى», хьукм дира кхунна цо йоккхачуьнга. Йоккхачун ду аьлла. «فخرجتا على سليمان». ТӀаккха Сулайман волччуьнга бахара уьш боху, Сулайман пайхамар волччуьнга. Бин Дауд волуш волу, عليهمسلام. «فأخبرتا», цо хаийтира цу шинна. «فقال ائتوني بسكين». Сулайман пайхамара цо аьлла тӀаккха: «Хьадал шен урс», аьлла-кх. «بسكين أشقه بينهما», шаьш аша шимма къуьйсуш далахьа, и къуьйсуш далахь, и цхьа бер цхьаъ дӀа ма даьхьний барзо, шина берах. Шаьш шина дуй, каждачо шен-шен ду бохуш хилла бер. ТӀаккха дика ду, хьадал урс дахьаш хьайоьлла ший аьлла-кх. «فقالت الصغرى», тӀаккха Сулайман пайхамар хӀун дан волуш ву кхетта-кх, жимахъ дуй хьуна, зуда юй иза. Цо кхеттачу хенахь: «لا تفعل يرحمك الله», АллахӀа къинхетам бойла хьох, ма векъалахь юккъе боху. «هو ابنها», боху, дӀало и, цуьнан кӀант ву иза, дӀало аьлла-кх. «فقضى به للصغرى». Хьукм дина-кх Сулайманас, по понятиям олу цунах дуй хьуна. Къинхетам бина-кх нанас берах и ца векъийта, и воькъу гӀерташ ма вац Сулайман. Хьоьжуш ву иза баккъала а царах бакъ йиш йолу нана муьлхарг ю. Нанас бен бийр боцу делла къинхетам берах, важа-м Ӏад Ӏаш ма яй, йоккха ерг ду. ТӀаккха Дауда нийса ца дина хилла, хьукм гӀалат ваьлла хилла решенингахь. ИджтихӀад дина цхьа ял ю Даудан, Ӏалайхиссалам. Амма Сулайманас иджтихӀад дина, цо нийса аьлла, ши ял ю цуьнан. Нийса алан ял ю, къахьеган ял ю. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, «فقضى به للصغرى», жимах долчун ду-кх и бер аьлла-кх цо. ХӀунда аьлча и дуьхьал ю и юккъе декъар, а йоккхаерг реза ю. Иштта кхетта, къинхетам бийр берг нана бен йоцу тера гуш ду, кху тӀехь тоуьйтур ду вай, إمامة الصبيان للصلاة, тӀаккха бер хьалхадаккхар ламаза хьокъехь лаьцна тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, шайн хаттарш далахь хаттарш де.